Itu balansa malam kini di rumah makan di Saminang, Jalan Raya Bogor, Cibinong. Ya, tampak bakumpuannya orang awak bersilaturahmi sambil menikmati hidangan dari Nisa Minang. Dan kebetulan malam ini, ya bakumpuannya arisan anak menantu. Salam kompak sukses selalu. Ya, mainkan Angel Ade. Amanang kalau yang lain. Dia nanti naik gagal biasa saro timpo batimpo kasih dia nanti naik gagal sansai badan dan surah sansai di pandang buangan sansai badan dan surah sansai di pandang buangan ya udah bakal layu nih kok.
Nisa Minang.